Hi everyone. Welcome to our first AMA with the one and only Mr. Shunsuke Takao, who was with us today. So, given that we've launched our new roadmap and we are doing the project reboot and we're trying to put more of a focus on community, we decided that on AMA would be a good chance for everyone, all the English speakers in the world, to especially to get to know Takao-san a bit better and just close up our distance between the audience and us. So to start off, I think we should just give the floor to Takao-san, and what he's going to sort of do is he's going to do a self-introduction and then a little blurb on what daily coding is, what he finds attractive and fascinating about generative art, the reason that he's entered the world of NFTs in the first place, and his current exhibition in Tokyo, Tiny Sketches. So let's give a big round of applause to the one and only. じゃあ、高尾さんお願いします。自己紹介からお願いいたします。適宜、ちょっと区切って、喋るので、翻訳してもらえると助かります。はい。はい。高尾俊介と言います。現在、クリエイティブコーダーとして、活動しながら、普段は、神戸、大阪のそばにある小さい町なんですけど、神戸市の、江南女子大学という大学で教員をやっています。で、これまでの活動で言うと、専門としてはもともと写真とか映像とか、そういったものを研究する活動をやってきたんですけど、2015年から、現在のクリエイティブコーディングっていう表現のためにプログラミングをするという活動を始めて、それが現在の活動につながっています。Okay. So as you all know, his name is Takao Shunsuke. He's a creative coder. And he also daylights as a professor at a university in a city called Kobe in Japan, which is right next to Osaka. And he's a professor at a university called Konan Women's University. His background is more in the photography, pictures, videos area. But since 2015, he's dipped his toes in creative coding, and he's sort of built up his career there ever since. で、そうですね。なんか、2019年ぐらいから、日々の、作った、コードで作った、スケッチを、オンラインで公開するようになって、で、それが、現在の NFT アートのプロジェクト、Generativemasks につながっていったという感じで、最近は、デイリーコーディングと、NFT アートの活動っていうのが、主に自分の、メインの活動のフィールドになってきているという感じです。Okay, so a little bit about the daily coding. He's been doing it circa 2019, where he uploads his experimentation with coding to make new generative art, and he does it on a daily basis, and he uploads all of it online. And he really feels that it's sort of become part of who he is. And that's led to the creation of the Generative Masks project. じゃあ、ジェナットの魅力についてお願いいたします。そうですね。先にちょっとデイリーコーディングの補足というか、デイリーコーディングの話をしても大丈夫ですか？デイリーコーディングは、2019年の3月から始めたんですけど、最初の頃、始めた頃は、もうその目的っていうのが、自分が
自由に、コードを書いて表現できるようになることだったんです。最初は。で、それが個人的な目的だとしてスタートしたんですけど、コードを、公開するようになって、僕のオープンプロセッシングとかツイッターのハッシュタグデイリーコーディングで、スケッチを見ることができると思うんですが、少しずつ人からコメントをもらったりとか、コードを書き換えたものをシェアしてもらったり、あるいは技術的なアドバイスをもらったりすることが増えてきました。で、そういった交流、自分以外の人から影響を受けたり交流することによって、自分が書くコード自体が、変わっていったっていうのが、この3年間ぐらいの自分の活動で起こった変化かなと思っています。もっと言うと、自分が作っているものが自分だけのものじゃないというか、いろんな人の影響とか、リファレンスが含まれたコードを、もう意識的にも無意識的にも書いていて、そういった、なんというか、共有財産みたいなものに自分の作っているものがなりつつあるところで、ジェネラティブマスクスのプロジェクトの、寄付のアイデアとかっていうのにつながっていったところがあります。Okay, so to add on to the blur about daily coding. So when he initially started out, his goal was to just freely code for himself, because of his love of the craft. But over time, as he continuously uploaded his work online via Twitter, via the hashtag daily coding, or on open processing, he sort of connected with the social aspect of it. So while uploading the stuff on a daily basis, he began to receive a lot of feedback from others, as well as technical advice on what to do next. And he really feels that interaction with others changed his coding output over time. So what started as his own creation, just in his mind that he was doing for himself, it changed over time, consciously or otherwise, into something that reflects his environment and his influences from others online. And I think that's quite a beautiful journey that he's been on. Okay, so we'll move on to what he finds attractive and interesting and fascinating about generative art. じゃあ、高尾さんお願いします。ありがとうございます。ジェネラティブアートの魅力ですよね。僕は、そうだな。いくつかあるんですけど、一つは、コンピューターと対話しているっていう瞬間がすごく好きで、なので、自分の、スケッチや、NFT アートの作品も含めて作っているものは、すべて、コンピューターと二人三脚で、ペチャクチャおしゃべりをしながら作ってる感じでやっています。なので、僕が、こういうのどうみたいな感じで、コンピューターに投げかけると、コンピューターがそれを返してくれたり、全然わかんないわ、みたいな感じでエラーを返してくれたりして、そのやりとりを日常的にデイリーコーディングの中で楽しんでいて、で、そのやりとりが面白いし、たまに意図しない、リアクションがコンピューターから返ってくることがあるので、そういうコミュニケーションとディスコミュニケーションを楽しんでいるっていう感じで、ジェネラティブアートを楽しんでる、続けています。Okay, so what he finds the most interesting and fascinating about Gen Art is he sort of likes to think of it as talking or communicating with the computer, and he's referred to it as like a three-legged race where he and the computer has to be on the same page in order to achieve the desired results. So there's a lot of back and forth between him and the computer, and how that changes the output. And
part of it is that there's unintended output, right? So he refers to it as communication and discommunication in the sense that there are some unexpected results from time to time, and he enjoys the entire process, and he believes that that's what's very, very attractive about Gen Art. で、ジェネラティブアートに自分が惹かれてる理由は、まず、日々のデイリーコーディングの中では、あまり、こう、アニメーションするとか、動くコード、インタラクティブなコードみたいなのを、取り組むというよりは、スタティックで、なんていうか、コンポジションだったり、グラフィックデザイン的に、コードを書くことが多いんですが、そういう静的な、動かないイメージっていうのが、自分のバックグラウンドの、写真だったり、そのコンピューターグラフィックスみたいなものと相性が良かったのかなっていうふうには思ってます。で、ジェネラティブアートは、そういう意味でランダムや、その構成みたいなものを、設計して、なおかつそれが、近年だと NFT だったりの、コントラクトと強く結合した何か、作品を作ることができるので、そういうものっていうのは、非常にこう、自分はラッキーだったなと思いつつ、うまく、なんていうか、自分の一つの活動のフィールドとして使っているという感じです。So when he does his daily coding, it's not quite animated or interactive. A lot of it is, static composition. He likens it to graphic design, which of course connects to his background in photography, given that it's static imagery. And what he finds, attractive about the whole NFT atmosphere with regards to generative art is that he can turn his compositions into like a piece of data that you can verify ownership of, and the relationship between how generative art is coded and how smart contracts are deployed, and eventually leading to a mint is quite fascinating to him. Mm-hmm. Okay, so next up, we'll take a crack at why he dove into the world of NFTs all the way back last year in the first place. はい、ありがとうございます。NFT にチャレンジしてみようと思ったのは、2021年の3月に、まず、自分が強烈に記憶に残っているのはビープルのNFT アートの作品の、高額取引の事件でした。ビープルさんは、エブリデイズっていう、毎日アウトプットをする活動を続けていて、そういう意味で自分のデイリーコーディングと、ある部分で似ていて、共感して、励まされたような気持ちになったのを覚えてます。ただ、NFT をその流れで、強く、意識したというよりは、現在このジェネラティブマスクスを、一緒に始めた、トシさんと、やり取りをする中で、自然と、NFT の、可能性というか、今、ジェネラティブマスクスで取り組んでいるような、寄付とか、継続的なサポートをしていくっていう活動に、つながるようなアイディアっていうのが、自分の中で描けたので、それに取り組んでいるという感じです。Okay, so the reason that he dove into NFTs in the first place is, like many others in the world, I'm sure,
the news of Beeple's work selling for 69 million back in the March of 2021 was the intro to NFTs for him. It was an eye opener in a sense, and it's not only the extremely high price at which it was auctioned off, but also Beeple's everyday's like consistency that he maintained while making art every day. He drew a parallel to himself with his daily coding, so he saw a connection there, and he felt quite relatable to people in the sense that they were both owners of their crafts. And then a short while later, he met Toshi, who was also in the space today, and while talking with him, they discussed how to take this forward, and while making it sustainable with continuous activity, while also donating to charity, which was always something that was always on his mind. So yeah, and then we started Generative Masks. Okay, so高尾さん、他に補足するところはありますでしょうか？そうですね。NFT に関しては、すごく可能性があるというか、アーティストにとっては、特に自分のような、デジタルのフィールドで、これまで、コンテンポラリーアートだったり、そういった、場所で評価されていないというか、発見されてなかったアーティストが、インディペンデントに、作品を発表しながら、アーティスト活動を続けるっていうのができる、非常になんか、希望がある、メディアだと思っているので、こういった可能性を、特にアジアや日本の、ジェネラティブアートの文脈で、伝えていったりとか、同じようなアーティストを、フックアップしたり、一緒にやっていくみたいなことっていうのを、この10年とか、自分の今後の人生では取り組んでいきたいと思っています。Okay, so in addition to his intro to NFTs, what he feels about it moving forward is that, as most of you here, I'm sure also agree with, it feels a great deal of potential in the field moving forward, and with respect to empowerment of artists and giving them a sense of independency when distributing their work. And a lot of contemporary artists could use that and could use the exposure and a bigger audience, so to speak. So given that he's risen to a certain level of fame in this field up to this point, he would like to help others in the Japanese region as well as the greater Asia region in general. He would like to help other Gen artists achieve the same goal. And so for the foreseeable future, perhaps the next 10 years or so, he would like to, focus his efforts on helping others gain the same level of exposure that he has gained, which is very, very awesome. Thank you. Yeah, awesome. Thank you so much. So the final part, I suppose, is just he'll be talking a bit about Tiny Sketches, which is his current exhibition that's going on right now. So, yeah. じゃあ、高尾さん、お願いします。ありがとうございます。展覧会タイニースケッチズは、5月の13日から6月の12日まで、東京の馬喰町にあるネオルト2というギャラリーで、開催しています。展示は大きく、4つの作品、4つの構成で分かれていて、1つが、自分のデイリーコーディングの3年間のスケッチを、プリント作品として展示しているものです。3年間で約1500以上のスケッチを、
SNS 上で発表してきたものから、今回は240枚のプリント作品を作成して、それを展示しています。Okay, so his Tiny Sketches exhibition, which is going on from now until the 12th of June at the New York Gallery in Tokyo. It's largely compartmentalized into 4 parts. So the first part would be, the daily coding works that he has sort of put his life into. He has about 1,500 pieces in the portfolio just from the daily coding, and out of that he curated 240 separate prints, and those are available for exhibition currently at the gallery right now. 2つ目の作品が、コミュニティのアーティストと、共同で展示しているもので、自分のデイリーコーディングの活動に、共感して、日々スケッチをシェアしてくれたりする人たちが少しずつ増えてきたので、彼らに声をかけて、作品の提供をして、16枚の、作品を展示しています。合わせて、デジタルのディスプレイで、ハッシュタグ検索をした結果を、会場で展示しているので、誰でもデイリーコーディングをのハッシュタグで作ったコードや、スケッチをシェアしてもらえると、そこで一緒に展示ができるという仕掛けになっています。Okay, and the second compartment is, as he previously touched on, there are a lot of community artists that are on board with his daily coding vision. So there are 16 pieces from those guys that were inspired by Takawo-san that are also up for display. And if one tweets with the hashtag daily coding, then there is a possibility that their art too could be up for exhibition. So that's very, very cool and very new age. 3番目に展示しているのが、今回の NFT アートで新作としてリリースしているタイニースケッチズという作品のシリーズです。この作品は、4つの小さな、シリーズでできていて、ブロックスとステップスとタイルズとビルディングという、小さい作品を各60エディションでリリースする予定です。アイディアとしては、自分が、取り組んできている 3D に関連する3次元空間上に物を構成する、コンポジションするテクニックを、なんというか活かして、そのものを積み上げたり、そのもののテクスチャーを、構成したりするっていう、2次元の構成とは少し違う3次元的な構成を、試みた作品になっています。Okay, the third compartment is the Tiny Sketches series that he has newly released, which is also put into 4 separate compartments of their own. Blocks, steps, tiles, and buildings. And each compartment has 16 editions per. So the characteristic of these guys is that it's largely 3D composition, which differs from his work with, for example, with Generative Masks, which is 2-dimensional. And this is his first entry into it, and he's excited to take a new genre to experiment on. 最後の展示エリアでは、Generativemasks の、1万のエディションを、スライドショーで展示していて、3D のマスクのプロトタイプを、並べて展示しています。And
last but not least, we have generative masks in the fold, and some of the 3D masks that he's been working on. They're also up for exhibition right now. I mean, they're prototypes at the moment, but yes, very exciting. 今回のタイニースケッチズの展示は、意図した、技術的になんかチャレンジした部分が一つと、あと構成的に意図した部分が一つあって、それぞれをちょっと話したいと思うんですけど、技術的な、挑戦っていうのは、プリント作品を240枚、壁面に飾るときに、会場に設置されている、プロジェクターの、8台のプロジェクターが、会場の壁面を覆うように投影設置されているんですけども、そのプロジェクターの機能を使って、プリントのライティング、光源として、使っているところです。結果的に、プロジェクターのライトで、平面の光を投影することで、写真とか映像でギャラリーの空間を撮ったときに、非常に CG っぽく、コンピュータグラフィックスでレンダリングしたような印象を受ける、ちょっとこう、現実と CG、バーチャルな空間が入れ替わったような感覚が得られる点は、非常に今回効果的に機能していると思います。Okay, so he's had with tiny sketches he's challenged himself on two fronts, the technical front and the compositional front. So from a technical perspective, for example, with 240 prints, he's deployed 8 projectors and used the projector lighting to like exhibit his compositions. And what that has achieved for him is it's sort of moved away from how realistic something looks, and he's intentionally made them look somewhat like CG computer graphics. And in that sense, he's like he finds it quite cool that you can achieve like a CG-ish graphic from the use of projectors. And yeah. ありがとうございます。もう一つ展示の構成で意図したポイントとしては、自分がジェネラティブマスクスのプロジェクトで、説明しているような、三位一体というか、自分のデイリーコーディングと、クリエイティブコーディングやジェネラティブアートのコミュニティと、NFT アートのジェネラティブマスクスっていう作品の3つが円環でつながるというか、ぐるっとこう循環して、なんていうか、ぐるぐる回る。そのスパイラルというか、サーキュレーションみたいなものを、エコシステムを、展示会場の中で表現してみました。Okay, and from a compositional perspective, by combining daily coding, tiny sketches, and generative masks, like 3 of his outputs, like categorically speaking, feels that he's and having them like rotate in and out, in and out, and in and out. He feels that like compositionally, it brings like a lot to like the internal atmosphere of the exhibition, which I'm sure you would have to experience in person to really get a grasp of. So, yeah. ありがとうございます。なんかタイニースケッチズに関してはそんな感じです。Okay, and that concludes his intro from the self-introduction all the way to the blurb on tiny sketches. So now we'll be answering the questions that we collected prior to the start, both on Twitter and on our Discord. So in no particular order, the first one's from the Whale, also known as Big on our server. Thank you so much for being such a supportive member of our community. Shout out to Big. So, dear Takao-san,
Could you please share your process on generating generative art? Do you sketch it before? By the way, I was busy at work and panicked at the crypto drop, so I missed Tiny Sketch drop this week. Oh. But in case I win Tiny Sketch, I will send them hinting value back to that address. So yeah, do you how do you sketch it before, or how do you do it? じゃあ高尾さんお願いします。ありがとうございます。そうですね。ジェネラティブアートを作るというより、デイリーコーディングの活動を、日々やっていて、なんか、自分の中では、24時間っていう、その、1日の区切りの中でコードを書いているっていうよりは、もっと、なんか溶けてるというか、時間がドロドロに溶けてて、ずっと緩やかに、時間をかけてコードを書いてるみたいな感じなんです。だから、エディター、プログラムを書く、そのコードのエディター自体は、パソコンのどこかで開いてて、少しずつ書いたりしているので、事前にスケッチというよりは、ずっとスケッチしているみたいな感じなのかな。Okay, so his response is that he doesn't really have a set plan on how to go from start to finish when generating generative art. So with his daily coding activities as an example, he usually has the program on for him to access at any given time while he's seated at the computer. So in a way, he's sort of continuously doing it over the course of the day. And when the inspiration comes, he does it. So to answer the question, no, there is no prior sketch or like a blueprint of sorts. It seems sort of spontaneous just over the course of the entire day. Okay, yeah, that's awesome. Let's move on to the next question. This one's in Japanese, so I'll translate first. So, what does he think about generative art with respect to the finish of it? So, like, how does it, like, when is he satisfied with the final result, and to get to that point, what does he do, and like how does he like view the whole process, like when the work is considered finished? Okay. Yeah, let's take it. そうですね。デイリーコーディングと NFT でリリースする作品だったり、展示する作品っていうのは、そうですね、少し区別をしていて、デイリーコーディングの方はもう適当で OK。自分が楽しかったり、その時のフィーリングだったりとかが、記録、日記みたいなものなので、何でも OK って感じで、ただ、価格がついたり、それを、作品としてリリースするってことは、少しその適当さが、許されないというか、自分がちゃんとしたいと思う気持ちもあるので、そういう意味では、特にビジュアル的な完成度みたいなものっていうのは、少し自分の中で、基準を持って取り組んでいると思います。なんか、それこそ、PC で見たときとか、スマートフォンで見たときの感じとかは、チェックしたりとか、そんな感じでやってます。Okay, so his answer to that is with his daily coding activities, he likens it to like an entry on in a diary. So it's really up to him at that given point in time. So there is less of a rigid like criteria by which he like sees something as being truly complete. He just kind of goes with the flow. But when it comes to releasing more serious NFTs, especially if they have a price point and if they're going to be released as a piece of art that's going in his like official portfolio that reflects him as an artist, then he's a lot more conscious of the small details. And after he
like initially finishes his coding activities, then he checks it on various monitors, so on his desktop as well as on mobile, to see how they look on both on multiple different devices, and then he tweaks them until he's completely satisfied. So yeah, that's the answer. Okay, question 3. This one's from Kumabuku-san. Thank you again for being a great member of our community. We see you. We're really appreciative of what you do. So do you have any plans to sell the prints exhibited at Tiny Sketches? Was his question. 展示のプリント作品の販売の予定ですよね。最初すごく悩んだんですけど、なんか自分の中でデイリーコーディングの、日記的に書いてるスケッチを販売するっていうことに少し抵抗というか、なんていうか、そこって自分の中では値段がつかない活動、値段をつけてこなかった活動なので、そこの部分っていうのは、あんまり考えてないかもしれないです。ただ、なんか、それこそ、ポストカードとかをプレゼントしたりとか、なんかそういうことは、もしかしたら今後やるかもしれないですね。プリントしたポストカードみたいなものを、何らかの形でプレゼントするとかは、やってもいいかなと思ってます。Okay, so the prints that are exhibited, a lot of it comes from the daily coding diary, and like he said previously, he likens it to diary entries. So they're really stream of consciousness, and in that sense, he's never really thought about putting a price on them and having it sell as an official work. Which goes back to the previous question of how he what he thinks about like the official work versus just the sketches, right? But however, he has considered sort of making postcards out of the prints that are exhibited and having them sent as presents or as souvenirs. So that is perhaps in the pipeline in the future. Great. So the next question is from Hamar Kiki on Twitter. What inspired you to start daily coding as an initiative? What lessons have you learned from doing daily coding that apply to other aspects of life? Wow, this one's a really deep one. Okay, yeah, let's hear it out. そうですね。本当に今もそうなんですけど、デイリーコーディングの活動に何か強い目的とか目標っていうのは実はなくって、始めた時もなんか自由にプログラミングができたら楽しいかもしれないと思って、で、当時あんまり盛り上がってなかったプロセッシングっていうプログラミングの環境を選んで始めたっていうのがきっかけでした。で、だから誰もいない公園で遊ぶみたいな感じに近かったかもしれない。で、デイリーコーディングを、特にコードをシェアするようになってからは、仲間が増えたり、人とそれをきっかけにして話したりすることが増えて、そういう意味で自分の人生が、すごく豊かになったなっていうのもありますし、自分は、自覚してる部分としては、コンピューターサイエンスのバックグラウンドがあったり、コードの計算とか、そういう、アルゴリズミックな表現の精髄をなんかつかめる感じはしなくってあんまりこういうの言うとよくないのかもしれないんだけど、逆になんかプログラミングで表現する楽しさとか、自由さみたいなところは自分がもしかしたら一番
誰かに伝えたりできるかなと思っていて、そういう、なんか、一人の楽しんでいく人間みたいな感じでやっていきたいなっていう風な、なんか、気づきはあった感じです。Okay, so so with regards to the first part of the question about starting daily coding as an initiative, I think we touched on it earlier. He's just what initially was for his own good, like for his own enjoyment, and then it um sort of blew up in a minor way to include many other people all over the world. And the lessons that he has learned from doing that, as he's touched on before, it's really become more than just him over the years, and involves a lot of other people who are on the same boat as him. And he doesn't necessarily see it from a computer science background perspective. Like he doesn't see it as in like an extremely rigid like way to like generate algorithmic expression. So he wants to take a more of a laid back, humane approach to it, if I may, and he wants to just spread the joy of experimenting with coding from just just as like a typical human being that enjoys like hobbies or creative output. And I think that's something that others can really learn from. And he wants to, as he's mentioned before, he wants to spread that joy over the next perhaps 10 years of his career into onto other people. Okay. Thank you. Okay, so from number 5 from Mr. Hot Dog Nation, we see you as well. Hello. Thank you so much for being a great member of our Discord. What do you think is the future of generative art? ジェネラティブアートの未来。間違いなく、僕はジェネラティブアートが新しい芸術として、美術史や、世界のアートの歴史に残るっていうのは確信していて、それは間違いないんだけど、一方で、リージョナルな問題として、日本やアジアで、そのジェネラティブアート自体が、なんというか、評価されていなかったり、まだ発見されていないっていう状況に関して、できることをやっていきたい。そういう意味では、教育と研究と、あと、コミュニティの形成の3つの側面で、活動を続けながら、それらを支援していきたいと考えています。自分自身もやっていきたい。Okay, so the future of Gen Art, he says, without a doubt, it'll establish itself as a new genre, new art medium to like a force to be reckoned with, and it's already marked its place in history, and he thinks it's going to cement it even further in the next coming years. Regionally speaking, in Japan and in the greater Asia region, there still isn't as much exposure. It's still a niche field. So, along with himself, others that are directly involved in the scene will dedicate their time to education, research, and the growth of community, both from the artists themselves and the people that support them. And he thinks that it's got a bright future in the short and the long term. Okay, awesome. Number 6. When are you most excited during the coding process? コーディングをしている最中最も楽しい瞬間。そうですね。2つあるかな。コーディングをしていて、もう自分の考えてる、なんというか、規則だったり、アイディアが、そのまま
なんか形になりそうな瞬間とか、形にしている瞬間、見えていて、頭の中にあるイメージが形にしている瞬間っていうのは、すごくコードと、自分とコンピューターが一つになっている感覚みたいなのがあって、その瞬間はすごく楽しいですし、逆に全く自分が意図していない、アウトプットを返してくる瞬間もあって、で、そういう時に驚きとか発見とかが詰まっていて、そこに新しいアイディアが詰まっているので、で、その両方が自分にとっては重要なのかな。うん。それらが自分のデイリーコーディングの中でぐるぐる回っていて、うん。なんか、ずっと楽しいって感じです。ありがとうございます。So what he finds most exciting and interesting is they're largely two different types. The first one is as someone who's excellent in his craft, when he imagines in his head coming to life is something that's quite satisfying and fulfilling, because as he's touched on before, it's you know it, it's total effort between him, the code, and the computer. And on the flip side, the unintentional outputs, sort of the happy accidents, so to speak, he's quite pleasantly surprised by them every time they happen, and that's another notable, exciting moment that he experiences while coding. Okay, so question number 7. What is the future of generative masks? ジェネラティブマスクスの未来、難しいね。僕自身もなんか一緒に、旅に出ている感じがするな、ジェネラティブマスクスに関しては。ただ、ジェネラティブマスクスが目指しているものっていうのが、1万の NFT として、ブロックチェーン上に残って、それが、流通し続ける、誰かの手元にある状態から、その状態を、利用してというか、活かして、自分は、特に日本やアジアのジェネラティブアートの活動を支援するような、取り組みっていうのを始めようとして、ジャパンジェネラティブアートファンデーションっていうのが最近設立したその活動のための組織なんですけど、その、活動自体を、続けていきながら、ジェネラティブマスクスが、その歴史の中で特別なものになるように、様々な活動を取り組んでいきたいという考えている感じですね。So it's quite open-ended, as he himself feels that he's on this journey with us. There are some specifics that he has mentioned, as a 10K NFT collection. That's a lot of the collection has supported the Japan Generative Art Foundation. So his goal is to move the collective culture of Gen art forward, and do his part in helping others out. And it's in the long term, he does have ambitious goals to cement its place in the history books when discussing Gen art. So there's quite a bit of ambition there. But as for concrete plans, though, it is quite open-ended, and we're really excited to have everyone here with us on the journey. Okay, question number 8. Could you give a few NFT artist names that you think are currently underrated and look really promising? 仮想評価されていると感じる NFT アーティスト。そうですね。
日本のアーティストの人たちは過小評価されてると感じるかな。名前を挙げると、おかずさんや草刈さん、千박さん、栄一さん、いろんな、レオナさんなどいろんな日本には素晴らしいアーティストの、ジェネラティブアーティストの方々がいらっしゃるけれども、彼らの活動、彼女らの活動っていうのが、まだ発見されていなかったり、それを、適切に、なんていうかな、紹介できてないっていうところもあると思うんです。アーティスト自身も、コミュニティ自身も。その部分っていうのは非常に課題を感じているし、それこそジェネラティブマスクスのプロジェクトでコラボレーションしたりしながら、彼らをフックアップできたらいいなっていうふうには勝手に考えています。Yeah, so there's a slew of Japanese artists that he personally feels are quite underrated, and I'm sure he can give us a list of them. And we'll post them both in the Discord and on Twitter after this, and hopefully you guys could go and give them a look as well. So the Japanese artists that are underrated are largely that way for due to just lack of exposure and lack of connection to people outside of Japan. So as he's touched on at many points during this AMA, he would like to partially use generative masks as a vehicle to give some spotlight on those guys, because he really does think they're promising and they have fantastic works for exhibit. So we'll post them on Discord and Twitter afterwards, and hope you guys will go and take a look. Okay. Which mask? I like this question. Which mask is your favorite, number wise? これ難しいですよね。いや、すごい特別だなと思うマスクもあるけど、それはどうだろうな。なんか、コミュニティの中で、ディスコードのコミュニティだったりで、アイコンにしてくれてる人とか、それこそナンバーをその自分の ID に含めてらっしゃる方っていうのがいらして、そういう人たちのマスクのグラフィックっていうのは、僕の中でもうその人って形で覚えてしまっていて、なんかそういう方々のマスクはやっぱり自分の中でも特別だし、スライドショーとかで流れてきた時にもわかるので、何番が好きって難しいな。でも、よしあしで言うと、あんまり、その人の顔らしく見えるからいいとか、なんか、そういうのはない。自分の中にはなくて、だから、一番こう素敵な作品が作れたなっていうのは、今回というか、自分の活動の中ですごく自信になってますね。Okay, yeah. Well, it's a difficult question, admittedly. Yeah. Yeah. So, his answer was that, like, on one hand, there are some really supportive community members that we have on our Discord who, have their who use GMs as their profile pictures, and sometimes have the GM numberings in their Discord names as well. So for those guys, he already associates them with the masks. We're not a PFP project, but it's having the same effect on him as the artist and the creator. So that's really awesome to hear. So I suppose he does have a special place in his heart for those people that have been supportive. But on the flip side of that, though, he doesn't particularly have a favorite mask because of reasons because this one particularly looks like a human's face or whatever. He's quite proud of all the different outputs that he has made, all 10K of them, and I think he wants to sort of just make it clear that, like,
he likes them all. He does like them all, and he does have a special place in his heart for those that actively use his artwork to um, support him and form their digital identity in their community. Yeah, so thank you so much, guys. Thank you. Okay. Number 10. This one's in Japanese, so I'll translate. So, a year ago in May, you met Toshi, and your meeting has led to the creation of generative masks. In that process, what excited you the most, and what was one of the toughest things that you had to overcome? 一番ワクワクしたことは、やっぱり自分の中では8月の17日の、完売直後の頃かな。確信して、絶対に売れると思って取り組んだわけじゃなかったから、すごくびっくりしたし、特に、今半年以上経って、当時のその盛り上がりというか熱狂みたいなものをハッシュタグで検索したりとか、遡って検索したりすると、自分が補足しきれてなかった、そのコミュニティの盛り上がりだったり、関心を持っている方々の意見とかっていうのを拾うことができて、そういったものっていうのは、時折見返してはニヤニヤしたりしてますね。苦労したことはちょっとこの後に、訳してもらった後に話します。Okay. Okay, so for now we'll just touch on what he found the most exciting throughout the whole process, and deservedly so. It was the moments leading up to the minting out of the 10K collection. He went into the project without the expectation that it would necessarily sell out, and when it did eventually get close to selling out, he does recall a great sense of surprise and joy and all the things that would come in that appropriate moment. And now for the troubles and the difficulties, he'll go in and answer them. 苦労したことは、そうですね。さっきの続きにもなるんですけど、注目を得たりとか、プロジェクトとして成功した後に、それに対して、適切なリアクションをしたりとか、あとは、適切なリアクションしたりできなかったことと、あと、うまくやろうと振る舞ってしまったことの2つが、自分的には、苦労したところでした。アジアで、すごく成功したプロジェクトとして、注目されている中で、自分も、そういうアーティストとして、振る舞わなきゃいけないとか、虚像というか、自分のデイリーコーディングの素朴な部分とか、続けている部分とかではなく、一人の完成されたアーティストのように、自分を見せなきゃいけないと思っていた時期が、発売直後、完売直後にはあって、その頃の自分の行いとか、振る舞いみたいなところっていうのと、自分の現実のありようのギャップに苦しんだ時がありましたね。今は全然、そんなことないんですけどね。Okay, and what he found quite difficult was some time after selling out, he sort of got a lot of spotlight, right? Given that it's a collection that sold out, and because of all the attention that was given to him, he sort of struggled with how to respond to all of that and how to take that all of in. And the differences between the public persona that he was portraying to outsiders and what he really truly believed him as himself.
and the gap between two was something that he was somewhat struggling with post mint. But now he's totally cool. He's totally fine. But to answer the question, what was the difficulty part? It's that period of his life momentarily after the mint out. Super interesting. Okay, and the final question we have for the AMA before we jump into sort of an extra question is from GM in our Discord. Yeah. Have you used art mediums other than generative art? When did your connection to generative art form? And who is your favorite generative artist? So it's a three-parter. いやいや。ジェネラティブアート以外のアートを作品で作り上げた経験は、そうですね、写真や映像のメディアを使って、2006年から2012年ぐらいまで、作品を作ったりしてました。Generativemasks.io で一部、実験映像のビデオなんかは、公開しているので、よかったらチェックしてください。Okay. From about 2006 to 2012, he has some creative output from the photography and videography background that he mentioned earlier, and there are some that are available for public view. So if you so wish, please check them out. We'll try to have a link to those as well. Post AMA. ジェネラティブアートをやり出すようになったきっかけ、なんか、ほんと不思議で、自分が取り組みを始めた頃は、ジェネラティブアートっていうか、そういったものってインタラクティブで、なんか、どう言ったらいいんだろうな。なんかアニメーションする VJ とか、何かこう、ファンクショナルなものだったように思っていて、で、そうじゃなくてもいいかなと思って、今の自分のスタイルというか、になんか近づいていったりしましたね。Okay, so when he first got in touch with what generative art even was in the first place, he recalls that a lot of it was being used for a specific purpose. So they all had a sense of, all the functions have a sense of purpose to them, whether it be used for animation or to achieve whatever visual goal that the coder was trying to achieve. But he went a slight different route. He was inspired and he was introduced to the medium via functional coding, but he wanted to take his own approach to it and write code that doesn't necessarily have a function or like a clear purpose to it, and that's how this whole journey has started all the way back. で、Who is your personal favorite generative artist に関しては、いや、僕すごいジェネラティブアートのファンでたくさんアーティスト好きな人いるし、影響も受けてるなと思うんですけど、ただ今回一人とか二人とかあげるとしたら、やっぱりザック・リーバーマンは僕の中の、OG かな。実は彼とは2008年に、ワイカムという、アートミュージアムで、展覧会を一緒に、同じ展覧会で作品を出したことがあって、で、その当時僕は全然プログラミングができなかったんですけど、オープンフレームワークスっていうザックが開発したそのプログラミング環境に関して、デモをしてくれたりとか、作品に関してアドバイスをもらえたりしたことっていうのは、その7年後の2015年から僕はプログラミングを始めてるんですけど、そういうプログラミングを使った表現に希望を感じたりとか、取り組んでみたいなと思った大きいきっかけになってます。
Okay. He loves generative art, and he's has a host of favorites. But Yeah. just for the purposes of the AMA, if you were to just pick one or two, he points at Zach Lieberman, who he considers an OG in this field, and he's met him way back, even before 2015. And then when he that's one of his biggest influences from all the way back when, and he's gotten quite a bit of advice from him as well, and we all encourage him to encourage you guys to check out his work, and we'll post his Twitter link in the Discord server right now, and on our Twitter profile as well. Any more, or is that your number one pick? はい。高尾さんもう一人もういたりしますか？もう一人か。ザックの。ザックの代わり。もう一人。ちょっと待ってくださいね。もうつく人。誰だろうな。好きな。マキオ135。135さん。マキオさんです。ちょっと待ってくださいね。が、僕の、最初に憧れたアーティスト、ライオネル・ラディソンさんですね。彼の作品っていうのは、自分が、グラフィックデザインとか、そういう構成的な作品を、作ってみたいとか、いつか作れるようになれたらいいなと思った時の、最初の、なんていうか、憧れたアーティストだったと思います。Okay, and another pick is Mr. Lionel Radisson, who we've also posted on Twitter. Whose Twitter we've also posted on our Discord. Sorry about that. Yeah. So yeah, I encourage you guys both to check them out. And for the next question, we'll have Toshi take over momentarily, because we got a question about Njort, and someone asked us to explain like he's 5. So I'll let Toshi take the floor. Okay. こんにちは。トッシーです。ジェネラティブマスクスで高尾さんのサポートをさせていただいてます。で、ネオルトも一緒にいろいろお仕事をさせていただいているので、質問に回答、完璧にはわからないんですが、質問に回答させていただきます。ネオルトのミッションは何ですかってことですよね。はい。ネオルトはですね、デジタルアートのプラットフォームを開発している会社さんで、いろんなコードベースの作品を作っているアーティストを含めた、ジェネラティブアートとかを、のアーティストが作品を公開できる、プラットフォームを作っています。ネオルト .io のサイトに行くと、たくさんのアーティストさんの作品が見ることができるので、ぜひ訪れてみてほしいんですけど、彼らはNFT とか関係なく、それ以前からずっとそのデジタルアートの公開する場所を作っていて、アーティストの表現を手伝って助けていた。で、今はですね、その NFT が登場したことで、さらにデジタルアートの鑑賞体験みたいなところにも非常に注目をしていて、NFT を活用して様々な、例えばモニターだったりディスプレイみたいなもので、作品を鑑賞したりとか、あるいは実際に今ネオルト2というですね、暴露町にあるギャラリーで高尾さんがやってるタイニースケッチズの会場にもなっていますけど、そこでギャラリーを運営して様々なデジタルアートをリアルな空間で楽しめることを頑張ってやっています。だから包括的にデジタルアート
を、楽しんだり、創作に関わる方たちを、助けていこうという、プラットフォームというか会社になります。Okay. So Neort is it's a digital art platform first and foremost. And it's where for those of you who may have gotten lost in the whole web of connections, it's where Takao's physical gallery right now with tiny sketches is being exhibited in Tokyo. So they're a digital art platform first and foremost, like I said. And prior to NFTs, they were always about giving voice to artists and helping them increase exposure and giving them a voice. Now with the explosion of NFTs, they've shifted partially to new viewing experiences, given that art has begun to attract a lot more attention in the recent years. So, like giving, like lending a platform, physically speaking, to exhibit, and not only just hosting an exhibition, but also finding new and novel ways to do it. For example, with the use of 8 projectors to give off a more of a CG feel that's intentional in viewing. They're trying to expand expand into the physical gallery world in their own unique way. And Toshi is partially involved with New York, and that's how Takao-san was able to get an exhibition going in the physical space in Tokyo. So I hope that clears things up. It's quite complicated, but but not really if you just sort of break it down. So we've had a host of questions today, and we've been talking for about an hour and 15. So now we'd like to sort of open up the floor to anyone who would like to speak that hasn't submitted a question. So if anyone wants to ask a question that hasn't been asked yet, please just put on the mic request and we'll feature you right now, right here. Don't be shy. It's all good. うん。何でも聞いてください。うんうん。Yeah, feel free to ask anything that's on your mind. 日本語でも大丈夫だし、英語でも大丈夫です。Anyone want to? 日本語でも大丈夫ですので、もし。Well, okay. I mean, we covered a wide spectrum of questions, I suppose. So I think a lot of a lot of things that we wanted to ask about Takao-san has been revealed over the course of the session. Mm-hmm. I think it was super informative, interesting, and I hope we all have a couple of takeaways from this session today. So in that case, then we'll just head on over to just the closing statement from Takao-san himself, and then call an end to this AMA. So, yeah, Takao-san, お願いします。はい、最後のメッセージというか、あれですよね。今日は日本は朝早くから、皆さん来ていただいてありがとうございます。で、そうですね。自分の今の状況っていうのはすごく不思議で、なんか自分自身も、なんかその不思議な状況を楽しんでいる部分と、両方戸惑っている部分もありつつやっているんですけど、ただ基本的にやらなきゃいけないこと、やることっていうのは変わんなくて、自分のデイリーコーディングの活動を、楽しんで続けていって、それをいろんなものとつないでいくことなんだと思ってるんですね。なんかコミュニティもそうだし、日本っていう、その今いるローカルな場所もそうだし、ブロックチェーンっていう、その新しい、自分の作品が存在する場所もそうなんだけど、そことどういうふうに関わって続けて、なんか、やめないでいられるかっていうのが、自分にとっては非常に重要なことなんだと思うので、で、そのためには、
自分一人では多分無理で、いろんな方に支えてもらったりとか、応援してもらえる、ないと多分続かないと思うので、一緒に、この、なんていうか自分の活動っていうのを見てもらったり、サポートしてもらえるとありがたいなと思っています。今日はありがとうございました。Okay, so in closing, it's been a pretty wild journey up to this point, but we're here to stay. There's been lots of trial and error, experimentation, and inspiration that we've gotten over the past year or so since launching the project, and moving forward, keeping in mind things like how blockchain will evolve and how it will increase its like sphere of influence. His background and his immediate surroundings as a Japanese living in Japan, the community aspect of this whole NFT thing. These are all things that he's thinking about moving forward, and he's going to continue his activities. But he can't do it alone, so he kindly asks for your support moving forward. He thanks you for the support up to this point, and kindly requests that you continue doing so that he can continue to move Gen R forward as a collective whole. So that's it from us today. I'd like to thank everyone on behalf of the team for attending, first of all, and for being so supportive of us through the ups and downs. As you guys know, we've launched the project roadmap, and it's going well, and we're going to keep building this from the bottom up. So on behalf of the team, I would also like to kindly ask for your support moving forward. And thank you so much for attending the AMA, and hopefully we'll see you guys soon again. Thank you. Thank you, Avenue, Toshi-san, Generativemasks team, and everyone. ありがとうございました。Thank Thank you so much, everyone. Have a great day. Thank you so much. Have a great day. Thank you. Good night. Have a great day, guys. Thank you.